Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 8 dap ba 835 dap dung ginra, Mungnyang ginwang, Mungyin hte Namma lapran kaw, November 29 ya jahpawt hkying 6 manit 50 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni a mawdaw hpung ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap mawdaw hpung ni gaw, Lawu ga de na Jinghpaw mung de mawdaw hkun hte hpyen n-gun, hpyen lang rung rai, lusha htaw let, hpyen n-gun jat shamu shamawt lung wa ai rai nna, shawng kaw hkawm ai mawdaw masum hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na hkra hkala hkrum ai lam nga ai rai tim, shiga tup hkrak hpe naw matut sagawn nga ai lam lit nga ai salang ni shana wa ai. Ndai laman Myen Hpyen Gumshem Dap ni Jinghpaw mung ginra de lagaw lam mawdaw lam hte mali hka lam hku matup manoi hpyen n-gun jat shamu shamawt nga ai majaw, KIA hpyen dap hte ginra mung shawa makawp maga hpyen hpung PDF ni hte gasat poi dingyang naw byin nga ai re lam chye lu ai.